مولا سوى الله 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 ما لنا مولا سوى الله كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله أرسل الله إلينا بالكرامات العظام أحمد المختار طه أحمد المختار طه سيد الرسل للكرام الله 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 ما لنا مولا سوى الله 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 ما لنا مولا سوى الله كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله اللهم صل وسلم وبارك عليك وعلى آله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Ketiga, wahdaniyat fil af'al. Semalam sudah kita membahas wahdaniyat itu ada 3 bahagian dengan dalil bahwasanya qul huwallahu ahad. Katakan olehmu wahai kekasihku Muhammad, Allah itu Maha Esa. Kada 2, kada 3, kada 4. Allah itu satu. Allah itu Esa. Nah, wahdaniyatnya Allah yang pertama wahdaniyat fidzat. Yang ada itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua wahdaniyat fis sifat.
yang berisi sifat kesempurnaan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang ketiga sambungannya wahdaniyat fil af'al, asa pada perbuatannya. Artinya walaupun banyak perbuatannya tetapi hanya Allah yang memberi bekas dan yang menjadikan dari tiada kepada ada, dari ada kepada tiada. Nah itu af'al Tuhan, itu gawian Tuhan, menjadikan dari tiada kepada ada, dari ada kepada tiada. Oleh karena itu di dalam kitab Sifat 20 membahas tentang masalah wahdaniyat, itu amalannya adalah bajajanak atau belilihat selalu dan ketujuh melihati perbuatan Allah. Karena apapun yang kita lihat, kita dengar, kita rasakan, kita temui dalam kehidupan kita, itu kada keluar daripada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, kada keluar. Oleh karena kada keluar, jangan sampai pandangan kita, penglihatan kita, panjanak kita keluar daripada memandang selain daripada perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, minta jangan ke langit melihat perbuatan Tuhan, jangan ke bumi melihat perbuatan Tuhan, jangan ke diri baginnya kelihatan perbuatan Tuhan. Jadi kemana aja kita cangang, di situ pasti timbul harusnya di dalam hati kita, ini perbuatan Allah. Dan orang yang ketujuh menjanaki gawian Tuhan ini, Tuhan beri hadiah. Orang yang ketujuh menjanaki gawian Tuhan itu diberi Tuhan hadiah. Apa hadiah? Hadiah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bagi orang yang suka melihati gawian sidin, di akhirat kena masuk surga akan diperlihatkan zat Allah Subhanahu wa ta'ala yang wajibul wujud. Nah, mudahan surga kita berataan, dan mudahan kawa melihat zat Tuhan. Nah, ngaran dilihatakan kawa, tapi kalau hendak berusaha melihat tapi orang ada hendak bertampai, ada mau beli lihat, ya kah? Adapun di dunia ini tugas kita sebuting aja menjanaki gawian Tuhan, melihat alam semesta dari kadada menjadi ada, dari ada menjadi kadada. Nyata sudah di situ ada perbuatan Allah, iya kan? Nah, cuman ujar almarhum guru, papantangnya orang mengamalkan melihat perbuatan Tuhan, pamantangnya, ini pamantangnya harus dijaga nih. Jangan sampai menjanaki sesuatu yang dilarang oleh Tuhan. Nah, ya kah? Misal lalakian mata melihat lawan tampaha bebinian, jangan sampai, ya kah? Apalagi imbah beli lihat menyandarakan pulang lawan Tuhan. Umah hebatnya ciptaan pia, subhanallah, walhamdulillah, tapi menjanaki. Nah, itu luput ngarannya, berarti keluar jalur Tuhan kada ketujuh. Nah, ya kalau Tuhan sarik berarti jangan dijanaki di situ. Salah kita memandang monnya kayak itu tuh. Cuman ujar di dalam hadis kan, bila talihat kada apa-apa, talihat, karena talihat itu ngarannya apa, jurang tuh kada beristilah. Nah, nang jadi dosa itu bila
manjanaki. Nah apalagi berendam tasdid ya, kalau betasdid itu kan berendam ngarannya. Sanunuhan betutup tebirak sedikit nah aja. Subhanallah ya. Nah, cuman nangaran mah ini ialah bila keluar pada rumah sudah kan ngalihai pulang pakandaraan lawan bini. Nah ini untungnya pulang beisi bini, mata laki ini kada tapi kawan nang pina liar, ada rem di belakang mengibit. Nah, melihat tampah pina tajenake nah laki akibitnya tampah laki ya lah. Belak menjanaki pulang lawan aurat orang ditapaknya oleh bini di belakang. Nah ya lah. Pasta karena di muka nah kelihatan belakang bebinian misalnya terbuka aurat bijak kangarnya ninta biding cawat kalau dibuati asbak rokok. Nah, mau kada mau hendak bepaja mujer lalakian nih karanja hendak bebincalak kan pulang berdosa ya kalau lah. Jadi di mapa la haula wala quwata la haula wala quwata. Allahu akbar han ya kalau lah. Jadi jajanakan kita ini nang kita pelihara, jangan sampai menjanaki sesuatu yang kada dibulihakan, supaya pandangan ini bujur bahwasanya kita melihat perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah ya kalau hendak melihat orangnya kita kada kawa langsung. Hanya satu orang yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang bisa melihat zat Allah Subhanahu wa taala semasa hidup di dunia, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seikung ya itu menjadi Sidin Al-Mukhtar, orang pilihan, Al-Mustafa, orang nang dipilih ya kah, Al-Mujtaba, memang orang nang pilihan. Sidin kawa melihat zat Allah yang laisa kamislihi syai'un, nang tidak bisa diumpamakan dengan suatu umpama. Nah keuntungannya apa ya? Keuntungannya itu sebagaimana cerita Nabi Musa, Sidin hendak melihat Allah Ta'ala kada kawa, kada sanggup. Sidin hanya sampai kepada batasan mukalamah. Makanya Nabi Musa bergelar kalimullah, kawa berkomunikasi lawan Tuhan, kawa berpapandiran lawan Tuhan, cuman kada kawa melihat langsung. Nah pintarnya Nabi Musa ketika Isra wal Mi'raj, Nabi Musa ya kah kada kawa sudah berdapat lawan Tuhannya, berdapat lawan orang nang pernah berdapat Tuhan barang. Nah ya kalah. Nah sama itu hebatnya Nabi Musa. Ini sekadar pasan aja panglah, pasan haul di sekumpul yang hendak tulak silahkan, bagus ya kah. Bilanya tulak persiapan itu dimatangkan dahulu, seperti contohnya di rumah ya kah, sudahkah simpun rumah tadi api sudah bepaja, listrik sudah bakatik ya kah. Jangan sampai bulik pada haulan ada dapat lagi nuju rumah habis dilahapnya oleh api ya kala. Nah kunci mengunci sudah simpun, tulak pulang di perjalanan umpati ya kah, prosedur petugas jangan mengaras, jangan mahamuk. Nah ya kala. Jadi umpati prosedur petugas. Nah adapun yang kada tulak ya kah, yang kada tulak bilanya ada kemampuan bantui orang-orang nang tulak. Nah mintalah bantui orang-orang nang tulak. Jadi ada posko misalnya di tempat kita barangai mengganii logistiknya misalnya, atau mengganii duitnya misalnya, atau mengganii tenaganya misalnya ya kah, mengganii pikirannya misalnya. Nah ya kah sama itu. Ada kebiasaan baulah buras, kirim buras ke posko. Nah ini kala
ada kebiasaan beulah afam misalnya, afam ya kan, kirim ke posko. Kadada juga beisi kebiasaan beulah bures tambur, beulah apam ada mau kamir ya kalau lah. Julung duitnya lawan petugas kadang alih ya kalau. Atau kadada juga nang dijulung-julung geni besi simpun ya kan, besi surung, besi sintak, makanya ngarannya surung sintak ya kalau. Cuman jangan juga imbah disurung langsung disintak tempeleng ya kalau. Bebesuh, nah ya kah betutukar, nah jadi bagus. Jadi nang tulak dapat, nang kada tulak dapat. Nah mudahan ya kalau barakat haul ini kita sudah amalan kada tapian banyak. Kita maandalakan sembahyang kada kawa maandalakan sembahyang, maandalakan puasa kada kawa maandalakan puasa. Nina Tuhan membukakan pintu untuk masuk surga, jalan cinta. Masuk situ na nyaman bener. Tariqatuna tariqatul mahabbah. Jalan kita ini jalan cinta. Nah, mudahan cinta lawan abah guru sekumpul. Itu barang nang kita andalkan ya kalau. Bah kita sembahyang tarawih janjari nang capat. Di mana nang capat nih tuh nang diumpati nang betating jempol nang ini imam nang bujur sih ya. 10 menit tuntung tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo napa nang kita andalkan. Nah ya kah itu sekadar tadi info aja ya kalau lah nang tulak dapat, nang kada tulak dapat juga. Yang penting sama-sama kita hati mencari keberkahan dan sama-sama hati bersyukur. Bersyukur mana kita diisi wali di tempat kita ya kalau ada nang jadi andalan kita tuh untuk berhadapan lawan Tuhan. Betiring jabian lah nang tulak haul ini kan orang nang penyembahyang aja, nang ada sembahyang tulakan aja. Nang tulak haul ini bukan hanya orang nang betapih bepeci baju koko ya kalau lah, nang belepes nang baju woknya bubuhan preman tulakan juga ya kan. Sampai-sampai haul ini disamakan dengan orang yang wukuf di padang Arafah, ujar almarhum guru dahulu. Sama arti sama itu banyaknya luar biasa, bahkan bisa lebih acara haul karena acara haul ini kadada kotanya. Kalau wukuf di Arafah berhaji ada kota bebatas, kalau haul nih kadada batasnya. Nah ya kan, jadi nang menjamu di posko masing-masing itu jadi tuan rumah ya kalau. Bahkan nang tulak kasana pun mun kawa gani juga besi simpunnya. Nah ya kan, alhamdulillah barakat haul tadi. Nah kembali, oleh karena itu tugas kita supaya bujur-bujur mengamalkan wahdaniyatnya Allah subhanahu wa ta'ala, belajar kita ketujuh lawan pelem yang ditampilkan Allah Ta'ala setiap hari, setiap waktu. Sidin menampaikan kehebatannya. Kehebatan terus nih nang ditampilkan Sidin. Lawan harapan kita jadi melihat gawian Sidin ini supaya berdapat kena di surga ya lah. Pian masuk surga tapi kada berdapat lawan orangnya, sama beelang ke orang nang pian makan makanan nang lezat tapi lawan orang rumahnya kada berdapat, rugi gesan apa kita beelang melawan tuan rumah kada berdapat ya kah. Berdatang misalnya ya kah, disurungi orang makanan tapi lawan bebiniannya kada berdapat. Mana jurang biniannya kada keluar kah, kami kada bisa anak bebinian jaran kada bisa anak bebinian sekalinya. Nah mudahan kita ya kalau lah bagaimana ya kan pelem itu bilanya kita menjanaki lalu timbul ketujuh. Bila ketujuh insya Allah berdapat. Ketujuh ya kah melihat, mun kada ketujuh melihat datang di mana ini hendak berdapat. Pelem jalan terus dalam kehidupan kita, cuman kita kada ketujuh. Nah itu masalahnya, kada ketujuhnya itu nanang jadi masalah ya kah. Nah adapun sesudah daripada itu, ketika kita sudah mencoba dan bergamat untuk
ketujuh dengan fiil dan perbuatannya Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita ketujuh atau bahasanya ada berisi kehendak, hendak berdapat lawan orangnya. Disitulah inya akan selalu istiqomah. Istiqomah apa? Istiqomah menjaga pandangan inya untuk kada memandang daripada selain perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang belajar wahdaniyat fil af'al pasti inya bilanya belajar itu kada pangulir. Nah, amun orang belajar tauhid tapi pangulir itu kada sampai ke bab wahdaniyat fil af'al ngarannya. Babinian imbah belajar tauhid wahdaniyat fil af'al makin becangkal melayani laki. Besesapu cangkal. Kenapa jadi cangkal besesapu? Hendak melihat gawian sidin. Yalah. Cangkal melayani laki, memasakakan nang laki ketujuh. Ya kalau laki ketujuh makan misalnya nang bepais-pais. Nah, ya kan? Ketujuh. Menggawi ini nak ketujuh. Kenapa jadi ketujuh? Melihat lawan gawian orang. Melihat lawan gawian orang. Nang hendak kawin bebinian tuh bahari itu dilajari oleh kuitan dulu ya kalau nah bemasak dilajari ya kah anu menjarang banyu dilajari betatapas dilajari ya kah besesapu dilajari besisimpun dilajari jangan sampai kada tahu mbah kawin kada bisa bemasak kada bisa betatapas kada bisa besesapu kada bisa bedadai-dadai. Nah ini ngarannya kada ada gawian ya ngarannya ya kalau lah disuruh memasak nasi belentahan kasiannya laki karukup makan nasi hanyar kawin gak dilajari ya kalau lah disuruh menjerang banyu kan kehangitan banyu kehangitan di bapak iya nang saben hari itu ke rumah makan aja ya kalau lah adalah tetamu rumah makan lah iya kan besesapu kada bisa sabak benar kamar lawan laki maka bilanya kamar tulah sabak babau bawa aja baulah anak tuh tapi pintar kada nya kenapa gerang karena lahir di bau bebau kamar baulah anak ya Allah bersihi dulu parfum apa nang pesan penyemprot ruangan tuh apa ngarannya ya kalau lah baygon tuh nyemprot nyamuk lain nah hanyar baulah anak ya Allah. Alhasil bila orang belajar ini wahdaniyat fil af'al nya kada pengoler wah. Maka bilanya ditakoni aja oleh laki wah cangkal bener biniku nih besesapu inggih gawian urang nah gawian urang ya kalau betul tabas di muka halaman nah cangkalnya biniku gawian urang nah cuman itu kudu saking dimuntung ya kalau lah di hati aja gawian urang gawian orang pian mun bisa mendengar guru-guru kita menyampaikan waktu almarhum guru sekumpul ya kah sidin lagi halus itu pernah di apa jurang tuh dikeroyok orang kah cuman sidin ranai bulik ke rumah kadada bekisah lawan kuitan cuman kuitan benar ya kah jadi tahu anu anak ini berminyak angin tah model kaciuman ke kasai-kasai mbah dipukuli orang tadi cuman sidin ranai kenapa jadi kawaranai lain gawian aku nah, ya kah ini gawian orang sidin melatih itu nah wahdaniyat fil af'al ini sudah mulai lagi halus ini lain gawianku nah ya kalau ini gawian orang mudahan cangkal kita ya kalau lah sembahyang cangkal beribadat cangkal bertasbih cangkal karena hendak melihat gawian sidin nah kita sambung faedah pertama hamba tidak bisa meulah gawian buktinya bisa uyuh bisa lapah bisa panat bisa ngantuk bisa katur bisa sakit bisa lamah dan lain sebagainya
Maka nyatalah gawian yang timbul pada dirinya itu adalah gawian Allah Subhanahu wa taala. Nah, hatan kita kawa berjalan, mungkin kita masih merasa ini gawian kita. Pas sudah uyuh, di situ kita sadar ternyata berjalan ini lain gawian kok. Buktinya kawa uyuh. Jakanya ini gawian kok kan bisa uyuh. Jakanya gawian seorang kada bisa uyuh. Ini maaf lah. Panganten ya lah betutoy 2 laki bini. Ya kan? Kali yang pertama mungkin sanggup masih. Kenapanya bejamu sudah. Ya Allah jamu tahan manggutak. Nah, jamu singa benteng. Apakah jamunya? Jadi ujar nang laki sekali lagi. Oh ya kalau lah sekali lagi. Gawi pulang nang kedua kali. Oke masih sanggup, mungkin masih sanggup. Ini mungkin masih merasa nih gawian sorak. Iya kan? Ujar nang bini pulang nang ketiga kali kita ganjilakan abahnya supaya 3 kali. Nah ya kalau lah supaya 3 kali. Gawi pulang. Oke mungkin masih sanggup. Pahalanya ganal juga ya kalau lah membunuh 70 Yahudi ada gagampangan. 70 Yahudi ada riwayat 40 Yahudi. Nah, sekali betutoy 70 Yahudi matian. Ya kalau lah pahalanya gonal tah. Pian mun dipikir kada usah beristiharah gen. Kada usah beristiharah cilai bila laki itu membawai hantai. Nah, mintu aja sudah. Ini kada yang hendak yang ngai kalau nak bertahajud dulu aja, model kayak mewali kutub nih tuh ya kalau lah, aduh usah mengutup nang ada aja. Ini apa? Laki tuh hendak memilih tahajud lah, ya kalau lah. Jakanya bandingannya tuh bertahajud kah, mengangkat masjid kah? Nah kan tuh berat ya kalau ada nih tahajud lawan melayani laki, nyata melayani laki tuh nyaman, ya kalau lah kan usah pilih-pilihan. Model kayak si paling tahajud nih. Si paling tahajud kan ngarannya layani laki ya kalau lah layani laki. Tuntung nang ketiga nang keempat pulang laki pulang nih nang keempat pulang yang aja nah laki ini menantang juga leh ayo ujar nang bini cuman sunatnya nih sunat lah nih pikih nih sunatnya bila tuntung bagawi 2 laki bini bawa baudu. Nah ya kalau supaya menghilangi betutoynya itu makruh, menghilangi makruh. Karena mau jadi anak jangan jadi anak makruh kena. Ya kalau jadi baudu hanya sambung pulang. Nah karena tuntung hendak menggawi pulang baudu dulu. Ya kalau hanya sambung pulang. Nah tuntung pulang nang keempat ujar nang bini kita ganjili abahnya kalimat. Oh, ujar nang laki nampak ada sanggup lagi. Kenapa jadi ada sanggup lagi? Laki ini supan bapak dah kada sanggup. Ujar nang laki Yahudinya masih halusan lagi kena pulang. Nang kada sanggup tuh kita. Nang kada sanggup tuh bukti kita. Ya kalau lah kita ini kada sanggup. Berarti nang tadi sanggup siapa? Tuhan yang menampayakan gawian sidin, kehebatan sidin. Nah sama itu maksudnya ya kalau lah. Allahu Akbar. Nah, faedah kedua, alam semesta ini adalah ciptaan dan gawian Allah. Melihati gawiannya adalah langkah pertama kita bisa melihati orangnya, yakni yang bujur-bujur ada hanya Allah. Selain daripada Allah disebut af'al. Di alam semesta ini hanya 2 yang kita temui, mun kada Allah ya kah atau gawian sidin. Itu aja. Maka jangan sampai buta mata kita ini melihat perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Melihat anak nang pina linjang inya ya Allah atau inya model kayak kada maasi misalnya lawan kita. Ingat akan gawian Tuhan. Jadi kada mau sarik lawan anak, apalagi mahampas lawan anak, apalagi dicaburakan ke sumur anak disantrum, itu menyiksa memati ke anak. Ya kalau lah jangan sampai buta pandangan kita. Nang kita lihat nih kehebatan Tuhan aja sudah, kehebatan Tuhan. Iya kah?
Man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Bila di dunia ini buta, di akhirat buta lagi kena, bahkan tasasat pajangan. Naudzubillahi min dzalik. Iya kah? Nah, lalu jalan supaya kita nyaman memandang akan perbuatan dan kehebatan Allah Ta'ala itu dimulai daripada kita melihat langit. Melihat langit, di langit ada bintang, bumi, matahari, bulan, ya kah? Kita menyatakan bahwa di situ kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuntung memandang langit, pandang ke bumi ulang. Di bumi ada gunung, hutan, sungai, laut dan sebagainya. Kita nyatakan pulang bahwa itu kehebatan Tuhan. Nah, bila sudah tuntung langit dipandang kehebatan Tuhan, bumi dipandang kehebatan Tuhan, hanyar yang ketiga, ini ujian terakhir, kelulusannya di sini, pandang diri kita. Memandang diri kita sama kayak memandang langit. Memandang diri kita sama memandang bumi, artinya kada keluar daripada kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila kau memandang di dalam diri ini kehebatan Tuhan, gawian Tuhan, lulus orang tuh belajar tauhid. Kaman aja inya mengarahkan lagi tatap jernya Tuhan nang harat. Tatap Tuhan nang harat. Nah, ya kan? Kada gagampangan leh. Contoh-contoh di alam semesta ini mengandung kehebatan Tuhan. Binatang itu diulah Tuhan, ada nang batis 4, ada nang batis 2, ada nang kada sing batisan. Nang batis 4 bubuhan kucing, kambing, sapi, ya kan? Nang batis 2 buhan itik, buhan ayam. Nah, ya lah. Nang kada sing batisan ular, nah, ular ada sing batisan. Ya kalau lah. Di dalam tafsir jadi ular itu kada bebatis, sebenarnya inya binatang di surga. Ular ini asalnya bebatis. Cuman karena waktu itu inya menjadi wasilah si iblis kawa masuk ke dalam lewat muntung ular, iya kah? Lalu si ular ini umpat diturunkan ke bumi, siksaannya tatak batis. Tatak batis. Nah, cuman kita bersyukur untung ularnya ditatak batisnya. Jaka ular nih kada ditatak batisnya, kemana lorong kita buka. Nang kada bebatis ini aja kita bilang kada kebatisan kita buka, ya kalah. Nah, iya kah? Makanya ular tuh jalannya kada mau rata, pasti beliok karena inya kada bebatis. Mun pian tatamu ular tuh rata berjalan tuh paling ular tuh bakas masuk ke pipa bener ya. Ya kada mau rata ular tuh berjalan. Jadi bila kita disasahi ular, jalan tuh jikjak, ke kanan, ke kiri, ke kanan, ke kiri, supaya inya kada kawan nyasahi keuyuhannya. Keuyuhan nang jalan rata aja nya uyuh, apalagi jalan jikjak. Cuman ujar penelitian ular tuh sebenarnya kada hendak menyasahi kita. Cuman tabarung bukahnya inya ular tuh mengiringi kita. Nya kada nyasahi kita, kada nyasahi kita. Cuman kita bener ya sangka jahat ular nih menyasahi kita. Nah, lalu menyalahkan ular. Unda je ular kada tahu jalan, makanya unda mengiringi nyawa. Allahu Akbar. Sama buaya tuh bintu juga bilanya disasahi buaya, entah kemana misalnya berjalan sasahi buaya, nah berjalan tuh jikjak. Dan seandainya dipatoknya juga oleh buaya, naudzubillah banglah, dipatoknya oleh buaya, maka supaya inya melapas kucik hidung buaya tadi. Masalahnya pas dipatok tuh keubaran kan menyucuk hidung buaya nih tuh. Blak biasanya diikutnya di tangan atau di batis, cari hidungnya kucik. Maka buaya tadi melapas, kenapa? Nya gelianan tertawa haha aja. Karena ini bujuran lah, bujuran. Nya gelianan tetamu hidung buaya kucik kayak lagi. Cuman sawat kadanya aja lagi ya kalau lah. Jangan dihampas-hampasnya mana sawat mengucik hidung buaya. Alhasil kita berdoa jangan bertamu buaya, minta aja sudah, cukup aja buaya yang ada. Ya Rasulullah kan binatang, ya kalau lah binatang,
Masya Allah. Ada nang tahan di banyu, ya kalau nah iwak, ya kalau lah. Ada nang tahan di banyu, tahan di darat. Siapa? Bubuhan nang kalimbuai, bubuhan nang apalagi ngarannya, bubuhan kodok, ya kalau kan, kora-kora. Nah, dalam fikih bila tatamu iwak dua alam itu hukumnya kada boleh dimakan. Nah, ya kah dua alam. Apa yo nang dua alam nih guru lah? Kapiting lah. Nah, kapiting ya kalau kapiting nang di laut tuh kada tahan di darat nya. Monnya tahan di laut, tahan di darat ya kalau lah. Itu dua alam ngarannya. Nang inya kada tahan di darat tuh berarti kawa dimakan. Nah, sama itu. Atau tahan di banyu aja atau tahan di darat aja. Ini bila dua alam kada boleh. Timpakul tuh tahan lah guru di banyu ya. Tahan boleh. Menyati ke timpakul. Timpakul besate ya Pak. Ya kalau lah. Masya Allah. Nang terabang binatang burung ulah Tuhan. Ayo kadalah melihat kekuasaan Tuhan hatan melihat burung. Hebatnya pian Tuhan. Ya kalau hebatnya pian Tuhan. Binatang tuh jer bilanya talinganya ganal itu beranak. Bila talinganya halus atau kada betalinga tuh bintalo. Tuhan ya kalau lah. Gajah betalinga kuno telinga gajah beranak gajah. Sapi betalinga beranak sapi. Ya kalau tapi bilanya halus telinganya ayam beranak kalau bintalo kah? Bintalo ya kalau itik tuh ada halus telinganya itu bintalo ya kalau ular tuh asal ada terlihat telinga ular leh ada betalinga saka ular tuh nya mendengar dengan inframerah ular tuh maitihi hawa panas bila di mana hawa panas ke situnya menyasah. Nah, makanya ular tuh bintalo. Nah, bintalo haruan tuh cuman di dalam parut entalunya ya kalau cuman keluar karena jadi anak kan Tuhan telah mengulahkan. Lalu hukum fikihnya pulang bila hintalo apa aja hintalo itu boleh halal dimakan selama hintalo itu kada memudaratakan. Nah jadi hintalo apa pian? Hintalo ayam, hintalo itik, hintalo angsa, hintalo iwak, ya kah? Hintalo iwak. Nah tapi bila memudaratakan hintalo itu memudaratakan hintalo cacak misalnya di sanga sidin kumpulakan sidin ya kalau di keranjang ini cacak hintalo nih diinguan sanga sidin nah hintalo cacak tuh memudaratakan ya kalau lah memudaratakan kada boleh berarti hintalo penyu ya kalau tuh boleh itu nya kada mudarat lawan hintalo penyu tuh jar supaya kelelakian ini lebih apa jurang tuh jos ya kalau lah ya Allah campuri madu besusu bini nang tapangsar cuman ini kada memadahi anu adalah Masya Allah nah ya Allah Tuhan tuh kita aja lagi hendak melihat itu nah itu cuman nang sesuai nang pikih itu bila kita hendak memakan inya atau sesuai pikih ya Allah sesuai pikih bila binatang makannya najis nah itu makruh kita memakan binatang nang memakan najis nang memakan kotoran itu makruh binatang kalalah ngarannya contoh misalnya anu sidin nih di Jamban di Batang ya kalau bakami behera sakalinya timbulan lundu disusuduki sidin nang kawan di belakang menyuduki di bawah Batang nah ya kalau lah boleh waktu dimakan cuman bilanya inya memakan kotoran kan najis tadi hukumnya jadi makruh walaupun seandainya ketika menyiangi londo tadi behimpil ada tahe kan karena buangi hindan hendak memakan ayo kada bapak kada berdosa tapi tadi gugur kepada makruh nah beinguan lele buat ke dalam kloset WC tak buati anak lele setengah tahun mengingu ya kalau lah diunjunin sidin WC tadi sakanya apa jurang tuh menjerujut lele diangkat sidin suruh ngiai kawan
kawan belang kawan belang tuh lele makan apa ngarannya makan najis saya kalau boleh hai makan tapi hukumnya makruh asal lamak-lamak manis aja kawan nih pada tahu dapat di WC ya Allah kasihan kawan diilangi nangka itu disuruhinya nah ya kalau jadi hebat Tuhan ya kalau lengkap Tuhan meulahkan ini lengkap kita hendak memilih nang mana tinggal itihi aja lagi di situ kita melihat kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala lengkap Tuhan meulahkan. Nah bila sudah kita melihat lengkapnya Tuhan berulah tinggal kita aja lagi membujurkan pandangan kita ini kehebatan Tuhan. Bila inya bujur sudah pandangan ke situ kada menutup kemungkinan orang inilah yang akan diberikan keistimewaan karamat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tampilkan di dalam dirinya kehebatan Tuhan nang lain pada nang lain. Ia nang disebut dengan karamat di diri wali, mukjizat di diri nabi. Kenapa Nabi bakal mukjizat, wali bakal rahmat? Karena mereka sudah nahap memandang kehebatan Tuhan di seluruh alam semesta. Lalu tampil nang lebih di diri sidin. Nah ya kalau ada kita nih nang ngaran masih awam aja ngarannya mandang nang ada itu ya kalau nak pandang ada buhan wali itu sudah pandangannya tinggi sudah karena nahap pandangan buhannya melihat kehebatan Allah. Jadi pandang langit, pandang bumi, pandang diri. Nah, ya kah kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba pikirkanlah. Kita nih diciptakan dari banyu mani. Lalu banyu mani tadi 4 bulan di dalam parut timbul berbentuk. Ya kalah. Timbul berbentuk. Sampai 9 bulan lahir sekalinya timbul betangan, bebetis, bekapala, bemata, behidung, bemuntung, betalinga ya kah segalanya tah. Berarti kan kita melihat diri kita aja sudah nampak Tuhan tuh hebat dari banyu Tuhan kau maulah manusia. Nah disinilah kita memandang jangan sampai manusia itu sombong karena asal muasal kita banyu mani. Banyu mani ini andak di piring ada dipakai orang besuh orang piringnya. Banyu mani ini andak di botol dibuang orang. Ternyata sudah jadi manusia naik ke atas mimbar jangan sombong. Kenapa gerang menek mau khutbah? Ya Allah. Menek misalnya ya kah jadi manusia timbul ma'ajar jangan sombong mani ma'ajar. Nah ya kah. Jadi orang yang belajar wahdaniyat fil af'al inya selalu melihat kehebatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sampai inya melihat kena di dirinya langsung kada sekadar adat lagi tapi khawarikul adat yang dilihatnya nang lebih daripada biasanya. Tapak batu jadi emas. Oh ya kah? Tunjuknya langit ya Allah ang asalnya hujan jadi panas ya kah? Kemudian lagi di kantong kosong calok-calok dapat duit. Kenapa gerang? Karena mereka sudah bujur memandang apapun yang tampil ini kehebatan Allah. Amun karamat diberi kepada orang nang maksiat, orang nang kada beisi pandangan bujur, pacangan dikakuinya bener ya. Nah unda nah kawa ulah duit timbul di kantong nang kosong, sombong jadinya. Jadi karamat kada diberi kepada orang nang sombong. Nah, iya kan? Mudahan kita bujur pandangan kita bahwa kita memandang akan perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu hasil daripada kita belajar wahdaniyat fil af'al. Kita perlu ingat pengumuman hari Ahad yang akan datang gurulah kita di masjid ini pagi mengadakan acara Isra Mi'raj ditambah haul guru sekumpul. Nah, yang kada aur ya kalau lah kita umpat apa bahasanya itu menyemarakakan acara. Umpat meramiakan acara dan umpat mengambil berkah di dalam acara.
Untung kita ini setiap tahun ada yang ngarannya Isra Mi'raj, ditambah pulang haul sekumpul. Itu agar hati kita ini kada keluar pandangan selalu memandang Tuhan itu harat. Isra Mi'raj nampak kehebatan Tuhan, haul sekumpul nampak kehebatan Tuhan. Jadi bilanya pinata ke pinggir pandangan kita, datangnya bulan Rajab Isra Mi'raj haul sekumpul tabulik pulang setirannya. Nah ya kalau lah, jadi kita mulai halus bahasanya tuh memandang mulai makan minum, masuk keluar WC, ya kah, hendak guring bangun guring, ya kah. Di situ kita memandang pian Tuhannya nang harat. Memandang ayam keingatan lawan Tuhan, memandang itik keingatan lawan Tuhan, membuka toko keingatan lawan Tuhan, bebaju berselawar keingatan lawan Tuhan, maitihi bini keingatan lawan Tuhan, maitihi anak keingatan lawan Tuhan, maitihi lampu kipas angin masjid keingatan lawan Tuhan, maitihi matahari bintang bulan siang malam keingatan lawan Tuhan. Artinya bujur pandangan inya sudah kadada lagi memandang gawian selain gawian Allah, karena memang dasar kadada gawian yang memberi bakas selain daripada gawian Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ikas itu gina kalau pina ada nang hendak saruan ya Allah, guru nawar kah guru lah. Nah inggih dan guru sidin sehat panjang umur. Jadi kita dikasih itu aja kan, makanya tadi disungsungin sedikit biji syair aja karena sambungannya insyaallah muhimmatun wallahu a'lam bissawab. Dulu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la